Ruacɛ bia liŋɛ, bia jɛ liŋ kɛ kui̱ Gatdet Yakä. General Gatdet Yakä cɛ mal ëë ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k kɛ pay 8 ruɔ̱n 2015. Jɛn cɛ jɛ lo̱k ɛ jɛn ni rɛy mal kɛnɛ mɔ tëëkɛ diw. Ɛ jɛn ɛn mal ɛmɔ mëë ca tha̱a̱ny ɛ jɛn ni thil pɛr thi̱n. Ɛ jɛn yiey nath ci kɛn mɛt gua̱a̱th kɛl kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk mëë ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Ɛ jɛn mal ɛ jadid ëë ca bi tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2015. Kam Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar cɛ lat ɛn ɣöö mal ɛmɔ ciɛ mal mi gɔaa. Ɛn ɛmɔ ɛn mal ɛ ca lat kam Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n 2015. Jakɛ Kiir kä ɣöö bɛ te rɛy kuäärä. The deal allow Kiir to remain in power, which Gatdet saw as a betrayal of the cause for justice. Ci Gatdet jɛ guic ɛn ɣöö mi ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛn mal ɛmɔ jakɛ Kiir kä ɣöö ca jɛ boc kä kɔmɛdan te thi̱n. Ci Gatdet cɛ jɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ mal ɛn ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit jakɛ Nuɛri kä ɣöö bikɛ ŋot rɛy cucä mi di̱i̱t kiɛ ca jɔw Nuɛri ca jɛ bi liŋ. Ci Gatdet, General Gatdet Yakä cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ cu guany ɛn ɣöö nɛnɛ Doctor Riek Machar cɛ diɛɛr kɛ tëkdan ɛn tëk kɛ Nuɛri. A jɛn cɛ Nuɛri cɛ kɛ jakä ja̱ pɛn kɛ ɣöö jɛn kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pidan dee Nuɛri dee kɛ tekɛ mal kɛ jɛ. Kiɛ derɛ duɔ̱ɔ̱pidan in na̱kɛ Nuɛri derɛ jɛ thi̱i̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛn kɛnɛ jɛ la lät. Ɛ jɛn ɛn ɛmɔ jakɛ luäŋ ëëdan ëë dee ka̱m nɛy diaal kä ɣöö bɛ thil luɔt. Kɛ ɣöö ɛn lua̱ŋ kɛɛliw kiɛ power bɛ ŋuɔ̱tni kä Kiir Mayardit. Ci General Gatdet Yakä cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lo̱k. Ɛ jɛn i̱ Doctor Riek Machar go̱o̱r ni mi wee kä jɛ. Cɛ diɛɛr kɛ nɛy tin kɔn tin ci li̱w kiɛ nɛy tin kɔn tin cuc kä kumɛ SPLA-IO. Gatdet Yakä ɛ jɛn i̱ ŋa̱th ɛ jɛn ɣöö Doctor Riek Machar mɛn lätdɛ ɛ mi wee kä jɛ cɛ wä kɛnɛ diaal. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ni mi wee kä jɛ ci mi wee kä tin kɔn tin go̱o̱r kɛnɛ diaal ɛn ɣöö dee jek. Gua̱a̱th ɛmɔni cu Gatdet Yakä cu rɔɔdɛ cu woc kɔ Doctor Riek Machar kɛ ruɔ̱n 2015. Kä cuɛ mi cɔal kɛ Federal Democratic Party, FDP, cuɛ jɛ form, kä cuɛ wä kä buɔ̱n Gabriel Changson Chang kɛnɛ Major General Gatwec Gatkuoth. Cu kɛn group dɔ̱diɛn cu kɛn ɛ wä cak ɛn gua̱a̱th mi. Ɛn group ɛmɔ cɔalɛ Federal Democratic Party, mi cɔal South Sudan Army Force, FDP kiɛ SSAF. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn tin go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö kumɛ derɛ lät kɛ mi cɔal kɛ federal system, a federal system of government. Kä ɛn buɔ̱n ɛ kɛn ɛ cak mi cɔal kɛ mɔn FDP kiɛ Federal Democratic Party, mɛn ca cak ɛ Gabriel Changson Chang. Cu kɛn ɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn Kiir kɛnɛ Machar bi kɛn kɛ woc kuäärä. Ɛ kɛn ɛn buɔ̱n ɛmɛ mi ci kɛn ɛ cak ɛ pɛr nɛy diaal rɛy wec kä South Sudan. A jɛn i̱ buɔ̱n ɛmɛ luthɛ cuŋ nɛɛni diaal. Thilɛ ɣöö ji̱n Nuäär, thilɛ ɣöö ji̱n Ja̱ŋ, thilɛ ɣöö ji̱n Tɛt, thilɛ ɣöö ji̱n Equatoria, ca buɔ̱n ɛmɔ ca jɛ cak kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ɛmɛ tuɔɔk kam SPLA-IO, wat ti power struggle tëë thi̱n. Ti kɛn kɛ disagreement ti ŋuan rɛy kuäärä kɛ ta̱a̱dan dee SPLA-IO dee jɛ yiɛn kɛ jɛ. Cu Gatdet Yakä kɛnɛ senior general ti kɔ̱kiɛn cu kɛn ruac Doctor Riek Machar cu kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ guic ɛmɛ Doctor Riek Machar cɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Cu kɛn Doctor Riek Machar cu kɛn ɛ bɛl inɔnɔ. Ɛ kɛn ci Doctor Riek Machar cɛ jɛ go̱r nɔ dee jɛ luäk. Ɛn ɣöö ji̱n ci wä kä kumɛ Kiir Mayardit. Wut kä kumɛ Kiir Mayardit. Näkɛ ni Nuääri kiɛ näkɛ ni South Sudan. Nɛmɛ Cɛ gua̱a̱ cu kɛn jɔw mɔ cu kɛn ɛ kuën Doctor Riek ɛn ɣöö ci nɛy nhɔk ɛn ɛmɔ mi la̱a̱t kɛ mɔ kiɛ mi lɛr rɔɔdɛ mɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cu Gatdet yakä cu rɔɔdɛ woc kɛ jɛ kä kumɛ Doctor Riek Machar la kumɛ SPLA-IO kɛ ruɔ̱n 2015. Mal ëë ca tha̱a̱ny känɛ wä guäthdɛ ce̱tkɛ mëë ci General Gatdet yakä jɛ mar. Cia nɛn mëë ci Doctor Riek Machar cɛ wä rɛy kä Juba. Kɛ kɔr ni̱n ti tɔt kɛ ɣöö Doctor Riek Machar cɛ wä rɛy kä Juba kɛnɛ dec mi cop kɛ 300,000. Kä ca jiök ni ji̱n cu wee ɛn thɔ̱ŋ mi ci General Gatdet yakä jɛ jiök. Cu ŋot cɛ wee kɛ kui̱ mal kä bä wee mëë cɛ wee cu ko̱r cu tuɔɔk kä Presidential Palace. Mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ kam Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Gua̱a̱th mi tekɛ dol ɛ tekɛ rɛy dol kä Palace, Presidential Palace. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö nɛ cu Kiir Mayardit cu dec ni kɛ, cu kɛn dec ni Doctor Riek Machar, cu kɛn kɛ yuan mac kä Presidential Palace. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua dec ni cop kɛ 150 cua kɛ näk ni gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cua Doctor Riek Machar cua jɛ juɔc raar kɛnɛ dec ɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɔ ɛ mëë ca lat ɛ Gatdet yakä. Ciɛ mar ɛn ɣöö mëë lɛ rɔɔdɛ ɛ jɛn i̱ ci Doctor Riek Machar cɛ dee wä rɛy wec kä Juba gua̱a̱thdan ɛn ti Kiir Mayardit thi̱n kɛ ɣöö Kiir Mayardit ɛn mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2015 moc jɛ Kiir Mayardit power mi di̱i̱t. Lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ɛ jɛn cia cu nɛn ɔ kä Kiir Mayardit ɛn ɣöö la ram a kuanyɛ kä buɔ̱n ɛmɔ bɛ jɛ la̱th lät. Bɛ ram a kuany kä buɔ̱n ɔ bɛ jɛ la̱th lät. Nɔmɔ cuɛ kumɛ SPLA-IO cuɛ jɛ ka̱m gɛr, gɛr mi di̱i̱t kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu Doctor Riek Machar cu jiɛɛr ɛ wec kä Juba kä cua juɔc kä wec cɔal kɛ mɛ Congo. Kɛ jiɛn ɛ Congo cɛ wä kä Sudan, Sudan cuɛ wä kä South Africa, gua̱a̱th ëë ba jɛ kulɛ wä yiɛn thi̱n kä cuɛ cu teni kɛ run thi̱n. Kɛ lunyɛ jɔk kɛ ruɔ̱n 2018 cua mal dɔ̱diɛn cua kulɛ bi tha̱a̱ny. Mi liŋ kɔn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ci Doctor Riek Machar kɛnɛ Gatdet yakä ciɛ guɛc kɛ jɛ. Mëë guɛckɛ Gatdet yakä jɛn ci Doctor Riek Machar cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. Cɛ la̱ni interest nikɛ ti ci wä kä party. Ko ci Doctor Riek Machar cɛ ni tin kɔn in te kɛɛl kɛ jɛ kä party kɛnɛ kɛ guic. Kä guic Doctor Riek Machar ɣöö go̱o̱r ni bi mal bɛ ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Ca guic ca Gatdet yakä nɔnɔ mɛ ci cuɔ̱ŋ. Cɛ lat nɔ Kiir go̱o̱r ni ba yi̱ woc ni jɛ kɛ buɔ̱m. A jɛ ni kukɛ party lɛ form kɛ jɛ. Ɛn party min kualɛ ruac ɛ Changsɔn Chang, Gabriel Changsɔn Chang, kɛnɛ Major General Gatduoth Gatkuoth. Ɛ kɛ ɣöö ba kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Machar ba kä woc kä party kiɛ kä buɔ̱n SPLA. A jɛn i̱ danɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci General Gatdet Yak cɛ guic ɛn ɣöö Doctor Riek Machar cɛ thia̱a̱y cɛ wä kä kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Kä ɛ Doctor Riek Machar ɛn ka̱n thia̱a̱y ŋuɔ̱tdɛ kä buɔ̱n SPLA-IO ëë ci kɔn wä dɔɔr kɛ jɛ. Ɛ jɛn gap ëëdan ci tuɔɔk kä kɛ kiɛ riɛk ëëdan ci tuɔɔk kä kɛ. Bia jɔwdiɛn bia ilɛn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë nyuɔth ni yɛ gua̱a̱th tɔt kä duɔ̱ɔ̱pädan ëë ci gak kɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn i̱ ban jɔwdiɛn bia tekɛ mal.